treener on siis toode, mis on mõeldud eelkõige enne trenni kasutamiseks. Ta on selline ergutav, pumbaefekti antav toode. Ja mitte vähem tähtis on võib-olla see, et ka oma maitse omadustel, kui tihti need enne trenni ergutavad, toniseerivad joogid kipud olema suhteliselt spetsiifilise, võiks öelda isegi no, kehva maitsega, siis Red Baileril on kindlasti rohkem tähelepanu rõhkma andnud ka maitseomaduste parandamisele ja ta on täiesti loodava maitsega. Mis siin siis sisaldub, on erinevad aminohapped. Siin on beta-alaniin sees, mis aitab samamoodi puhvertsoone suurenda organismis ja tapinguli hiljem tekiks. Siin on sees kofeiin, siin on sees tauriin, L-glosiin, samamoodi ergutavad, mis siis keskendatud süsteemi valdalt mõjutavad. On sees ka jannipipar ja mustpipar. Nii et ta on selline ergutavaid erinevaid komponente, on siia üks ja kui lisatud samuti kreatiini puhtamat formi kreatalain. Ja sobik doseerimine näeb siis välja nii, et tuletate ühe mõõtlusika täna, siin sees on mõõtlusika täis olemas. Keskelt läbi peaks olema 12 grammi, üks selline mõõtlusika täis. Ja täpselt nii ka oli, et üks mõõtlusika täis 12 grammi, panna keskelt läbi siit 250-300 ml ette peale. Segada ära ja vahetub kuskil pool tundi enne trenni kasutada. Ja soovitus on ka seda, mitte iga enne trenni, aga sellised päevad võib-olla, kus te tunnete väsimust rohkem ja on vaja kuidagi ennast üles raputada, siis veel on just see toode, mis seda teha aitab. Soovitan proovida.